Buenos días, mi gente. Por aquí le presento a Trueno, el caballito de la finca. Caballo viejito que tiene un par de años ya. Lo cogimos en un negocio en la finca y poco a poco lo hemos llevando, lo hemos ido engordando. Vino bien flaco. Lo negociamos por un caballito que tenía aquí en la finca, pero no quiso portarse bien y lo tuve que negociar. Lo iban a sacar hoy para darle un poquito de torno, pero amaneció lloviendo. Mi gente, dele like, comente, comparta, suscríbase. Trueno, uno de los caballitos de la finca. Mi gente, comparta, comente, suscríbase. Día amaneció lloviendo, solo un poco llueve.